Yo, hello guys, apa kabar? Ni hao ma, o genki desu ka, and how are you today? Okay, welcome back again with me Wizzy. And now di sini gua mau ngelanjutin lagi story chapter 11 ya. Dan ini adalah stage kedua, okay? Lanjutannya yang kemarin ya, video yang kemarin. Okay, di sini stage kedua. Okay, langsung aja. Sini kita pakai Fuhua dan Bronya ya guys. Okay. Star. Okay. Bronya. Wow. Bronya. Bronya bermimpi. Kenapa itu tadi Bronya? Bronya tiba-tiba tidur. Bronya. 没想到你这样的好学生也会在课堂上睡着。我知道期末考试临近，大家都很关心在考场上睡着了。 Oke. Himeko di sini terlihat muda ya. Himeko waktu muda ini. 妻子. Bronya, 你别放心上了，下次注意就行。另一个世界，一个完全不同。好了，今天的课就接下来是上午的实战训练，同学们到中庭集合。 Oke，不管啥事。基子老师，同学们都到。今天自由训练，大家三人一组，组好队就开始热身。不，Bronya，不是Bronya同学，怎么了，班长？不介意的话，可否与我组队呢？当然可以，让我也。基子老师，我来当你们两个的对手。嗯，面对一个人呢？我接受老师的提议。Bronya没有意见。Oke。 Waduh, kita ngelawan Himeko. Wow, musik. Shit, gila. Wah, sucks. Gila, gila, gila. Sakit banget. Loncat, buset. Kacau Himeko-nya, kacau ini. Kacau Himeko-nya. Oke.精彩的战斗，特别是Bronya，我们应该没有教过守财队，了不起的战斗才能。Oke.好了，我们去边上休息会儿吧。Oke.基子老师。 请不要在课堂上饮酒，就喝一点点。不行，马上就下课了，不行。另外，您下午还有课，所以中午也不可以喝酒。我会监督您远离那个瓶子的。怎么了，Bronya同学？Bronya没事，是太累了吗？不用勉强自己，放轻松。Bronya不累，Bronya能与基子老师和班长。Bronya，既然是Bronya同学，那我也没有理由拒绝。基子老师，OK，这是赛。 Singkat banget ya untuk stage kedua ini ya guys. Singkat banget. Nah itulah guys untuk stage keduanya ya. Untuk stage ketiganya gue lanjut lagi di next video ya. Jika kalian ada pertanyaan silahkan komentar di bawah ya. Oke, terima kasih. Sie-sie, arigato gozaimashita. And thank you for watch this video. I'm Wizzy and see you in the next video. Bye-bye.